Bo sa, na promé lugá, lokual ta importante ta pa nos realisá nos mes e kontenido di e rapòrt di Carmabi. Pasobra gobièrnu a tapa e rapòrt aki. Bai bèk i wak e konferensia di prensa di 24 di novèmber, wak pa bo mes riba e Facebook site di e gabinete Wever-Croes. Bai wak pa bo mes kiko a wòrdu papiá e dia ei, 24 di novèmber aña pasá. Nan no a bisa bo tokante e peliger pa bo salud ku e kontaminashon di awa ta trese kuné. Anos a trese e informashon ei, anos a près riba esaki, nos a logra ku Carmabi mes a publiká e final report. Anto ora ku nos tabata tin tur esaki, awor gobièrnu a kuminsá hasi diferente akshon pa purba remediá. Pero den tur esaki, niun momento gobierno a informa bo di e peliger pa bo salud, esei ta uno, y dos, cu ta mesun erg, gobierno no a haci niun study, niun gezondheidsscreening pa sa kico ta e efectonan pa bo salud di e awa contamina. By the way, esaki tambe ta conta pa e area rond di Parkietenbos. No tin un health assessment. Esei ta e bottom line. Anto lokual nos ta wak awe ta ku esunnan ku ta apoyá e gobièrnu, esunnan ku ta sostené e gobièrnu, nan ke kita bo atenshon for di e echonan aki. Nos tin un rapòrt di 2019, gobièrnu tabata sa na 2019 ku tin un peliger. Anto awor lokual nan ke papia di dje ta e kuantu plaka ta bai invertí den e RBZI, ku ta importante. Nan ke papia di 30 aña ku no a duna atenshon debido na waste management, lokual nos mester duna su atenshon, pero tur esaki pa kita bo bista for di e echo ku gobièrnu no a hasi nada ku informashon ku abo ta supos di tin. Pasobra e mester ta un desishon di bo si bo ke drenta den e awa ei òf no. E mester ta bo desishon i un desishon informá. Anto lokual gobièrnu ta hasi ta el a skonde e rapòrt pa bo no sa su kontenido, el a skonde e rapòrt pa miedo ku e lo afektá turismo sin tene na kuenta e bida i e salud di e turista. Anto esei ta lokual nos ta wak awe. Un schuifmento ku responsabilidat, un falta di seriedat, anto bo ta wak un polítiko ta bin bisa kiden ku e no ta polítiko. Ki men e tipo di lokuranan aki ta lokual bo ta wak den e parlamento, pero mi ta spera ku abo komo siudadano hasi bo research pa bo mes. Buska e rapòrt di Carmabi, informá bo mes, bai wak tur tur perskonferensiesnan ku tabata tin, wak nan. Analisá pa bo mes i wak si e gobièrnu aki a tuma su responsabilidat desde un inisio pa informá bo manera debe ser. Na final algun minister tabata presente pero no tur completo. E tin un manera tambe tin un manera un punto di salida cu e mes presidente mester tabata tey pero e mester a bay atende otro conan e ta y nan a laga un otro minister kinan. Bo sa e kinan tin un aspecto cu hopi hende no ta mira ainda pero Ursel Arends ta e fall guy pa e gobièrnu aki. E no tin casi niun responsabilidad. Pa ku e doshé aki, pasobra e no ta esun responsabel, por ehèmpel, pa DOW, e no ta esun responsabel pa vários aspekto di salubridat, esei ta dangi, pero e ta esun ku mester duna kara, e ta esun ku mester responsabilisá su mes. Anto ora ku hende ke bin ku un moshon di deskonfiansa, e speransa di mep ta ku e ta e promé ku ta bai kas. I mi ta kere esei ta un un inhustisia, pasobra esunnan ku ta kari e responsabilidat di mas grandi ta e prome minister, señora Evelyn Wever-Croes i señor Dangui Oduber.